So hello guys, welcome back to my channel. To etia moi khan ghumai kena bi uthise, etia sam lagai, etia 5 baji bole hoi ase. To moi aji la vlog to hoile moi aji shuru kuri ase. So etia last wala sam ulai ase, etia khatam hobole laga. To etia Priyansh aro moi khan etia dukan jabole karne kuri ase. Etia dukan te ekbar jabo, tel khan lobole ase aro chutu mutu saman khan lobole ase. Etu para sai thakibi aji la vlog te. To dukan te ja pichete aro log kuribo. Oi, gari abo, gari abo, aste kuribi beta, aste. Ekta bacha dangor kori loi manu banabole kiman kiba ase no? Abi. I love you. I love you too. Thank you, my boy. Again? Ki thoisho? Ki rakhishe etu? To gahori tu etu ase. Charta. Didi la ghor te loi kena anishe. To sabi guys, pata khan bi ani kena dise. Gahori ghor khan sob dholai dise. Etu khan tu hoile tu Sunday din te hi, ya. Etu khan aji anishe. Etia kenika hobo, dangor hoi ase sabi. Charta. Mota tinta ase, mota ekta. Mota tinta, maiki ekta. Etu khan tu sob gahori laga danai hoi. Didi para lagai kena rakha ase etu khan. Aro guys, sabi ephale etu banana aro etu flower khan tu sabi toh. Aiya, eman moja. Eman sundur sundur flower khan sabi toh. Etu toh moi bi loi jai kena lagabole lagibo etu. Aiya, sabi toh, eman sundur. Wow. Aiya. Aji la vlog tu imani hobo. Kile mani din bi iman bhal nai, pani giri ase etu para. Aji la vlog tu jodi bhal lagise koile apni khan bi like kuri dibi, aru share kuri dibi, subscribe kuri dibi, aru comments tu kobi kinika lagise aji la vlog tu. Etu nishina aru etia log kuribo dusra wala vlog te. To etu karne apni khan bhal pai thakibi. De, bye bye.